Mwaisenipo mukwai bonse ku Bantu Bitcoin. Kuno tulesambilisha na sambilila tulelanda pafya Bitcoin. Ishina lyandi nine Harrison, ende mwina America lelo enjiwikala kuno mu mushi mu Zambia ukufuma 2018. Ende sambilila Icibemba. Njeleniko lelo nshishibe Icibemba bwino sana, ende sambilila. Chila bushiku panono panono. Tulelanda pafya Bitcoin ukwafwilisha abantu ukusambilila mu ndimi ishapusana. Eco ici ni RSS feed ya Icibemba. Nga mulefwaya ukumfwa na ukulanda pafya Bitcoin na ifwe, mwaisenipo, twatotela ati mwaisa ukumfwa. Nomba tulekwete RSS feed ici ya Icibemba na imbi ya Icisungu. Eco nga mulanda indimi ishapusana na nga mulefwaya ukwafwilisha ifwe na ici podcast Bantu Bitcoin, mufwile ukulemba kwine ku @BantuBitcoin mu Twitter. Twatotela na mwaiseni. Eco Bitcoin. Mulandu nshi Bitcoin? Eco Bitcoin ni indalama. Mupepi MTN MoMo nangu ku Airtel, Bitcoin ni indalama ku internet, lelo na umutengo panshi ukuchila MTN MoMo. Na Bitcoin ni ukuchila bwangu bwangu ukupela indalama umuntu ku umuntu. Ku ifyalo pusana pusana kwati Zambia, abantu 2 billion ati tababomfya banks. Banks yakwata umutengo wakosa na chashupa ukubomfya ukwanguka. Bitcoin ni indalama ku abantu. Bonse kuti ukubomfya Bitcoin. Nomba abantu abengi baletontonkanya ati mpaka imyaka 10, abantu abengi nangu limbi abantu bonse bakalabomfya Bitcoin ukushita ifintu na ukupela indalama umuntu ku umuntu na phone fye. Wow. Tukamona. Eco Bitcoin ni indalama. Indalama ku internet. Cishinka balanda Andreas Antonopoulos bakafundisha bwa Bitcoin. Andreas balanda ati ni cishinka lelo kuntanshi. Bitcoin te ni fye indalama ku internet lelo ni. Awe Bitcoin ni internet ya indalama. Bitcoin ni internet ya indalama. Tufwile ukutontonkanya pafya internet. Na fyonse ati umuntu kuti ukuchita na ukusambilila ku internet na phone fye. Na nombalini abantu bonse bakalakwata internet ya 4G nangu 5G na smartphone. Tulewishika ati intambi sha bena Zambia na intambi sha bena America ni isha pusana pusana. Abantu tulebamo bine lelo ku ifyalo fyonse limo limo, limo limo ifintu ni isha pusana. Eco limo limo abantu ku USA balanda amapinda ati inshita ni indalama. Finshi muletontonkanya pafya amapinda ici, inshita ni indalama. Cishinka? Na eco inga Bitcoin ni indalama, na inshita ni indalama, bushe mwatontonkanya ati Bitcoin ni inshita. Umuntu pamoinga derjiji balilemba bwino sana ati Bitcoin ni inshita. Mulekuti belenga ku bitcoinmagazine.com nangu umfweni ku Guy Swan mu Bitcoin Audible podcast pafye ici. Lelo, nomba, twatotela bonse, na tulefwaya ukulanda twatotela ku Anita Pash na Bitcoin for Fairness, na BFF ku Lusaka, balifwalisha ifwe na ici podcast Bantu Bitcoin. Twatotela ku Twitter at Bantu Bitcoin. Welcome everyone to Bantu Bitcoin. Here we will teach and learn, we will talk about Bitcoin. My name is Harrison. I am from the United States, but I have lived here in a village of rural Zambia since 2018. I am learning the Bemba language, so I apologize. I don't know it very well, but I'm learning every day, little by little. We are talking about Bitcoin to help people learn about it in different languages. So this is the Bemba RSS feed, and if you want to listen and talk about Bitcoin with us, we welcome you. Thank you for coming here to listen. Now, we so we have this Bemba RSS feed and another one in English. So if you speak a different language and if you want to help us out with this podcast, Bantu Bitcoin, you should write to us on Twitter @bantubitcoin. Thank you and welcome. So Bitcoin. Why Bitcoin? Well, Bitcoin is money. Similar to MTN mobile money or that from Airtel, Bitcoin is money on the internet, but with lower fees than mobile money. Bitcoin is a better and faster way to send money directly person to person. Throughout many countries like Zambia, about 2 billion people don't use banks. Banks have high fees and are difficult to access easily. Bitcoin is money of the people. Everyone can use Bitcoin. Now, many people are thinking that within 10 years, most people, or maybe everyone, will use Bitcoin to buy things and send money directly person to person with just a phone. Wow. Well, we shall see. So Bitcoin is money. Money on the internet. That's true, says Andreas Antonopoulos, OG Bitcoin educator. Andreas agrees, but he goes further. Bitcoin is not just money on the internet, though it is. No, Bitcoin is the internet of money. Bitcoin is the internet of money. We should think about the internet and all that a person can do and learn on the internet with just a phone. And soon, everyone will have 4G or 5G internet access and a smartphone. We know that Zambian culture and American culture are sometimes different. People, though, we are largely the same. But throughout different cultures in countries, sometimes things are different. So sometimes people in the United States say the maxim, time is money. What do you think about that? Time is money. Is that true? If Bitcoin is money and time is money, do you think that Bitcoin could be time? People like Gigi have written good articles on how Bitcoin is like time. You can read about that over at bitcoinmagazine.com or listen to Guy Swan tell it on the Bitcoin Audible podcast. Well, that's it for now. Thank you, everyone. We want to say thank you also to Anita Posch and Bitcoin for Fairness and BFF in Lusaka for helping us with this podcast, Bantu Bitcoin. We're on Twitter. Thank you and have a good day.